Achala Rice. Welcome to the Pod Diaries with Upiza Abantu. The only podcast apho kufumanise ukuthi si-introducer abantu abangazwayo, abantu who are making a difference, making a different lokishini okanye kwi-communities esihlala kuzo. It's either through art, music, filmmaking, or whatsoever, okanye kwi-community building projects. Yeah, different things. So yeah, esibazi ntilo ke ndiyabo like namhlanje ngoku singathi bhuti i-artist okanye intoni Artist, right? Yeah. i-artist, yeah, right. So yeah, uzasixelela ke uMr J, yabo, uMr J uba yena like ungubani, uzazintroduce ke bhuti ngokwakho, yabo. Okay, sure. Yeah, ungazifihleli uzichaze uziveze ehlobo ufuna uvela uzokwazi ukunqeni unganqeni. Good luck. Apho mna ndinguJane uKhala, igama lami le-stage. Igama lami ndinguJonathan Lukhanyo Hlathi. Ndihlala kwaLanga, ndizalelwe khona kwaLanga. Ilali zami ke zise-Lady Frey. Yeah, in Lady. Yeah. Phipa eChacho, kuChacho. Ejojweni. Yakwazi kuChacho. Mna ndivuka kakhulu xa ndipha. Fika lapha ilalini nhleli manje. All right, okay. Yeah. Now upusha AP genre yomculo. Hip hop. Yeah. Okay. So, we recently had a hip hop artist up, yabona. So but yena he was more on hip hop apho kufumanise kuba like is a message. So what kind of hip hop do you do? Like is it le ithukayo okanye le girls don't booze? Mna ndi-versatile ngatsho. Yeah, zonke ndiyazenza. But ke eyona nto like endenzisa yona i-message. Message. Yeah, yona nto ndigxila kuyo. Leyo about upasa message. Yeah, ndiphasa message. Yeah. It's either ke ngokulo message leyo iyathuka okanye inhle okanye yimithi. So yiba ibake uyadisa ukudise. Andikayenzi lento. Andikayenzi lo. Okay, so okanye ubhalele into ndibhalele imithi. Yeah, ndiyayibhalela imithi but like kakhulu ngoku ndibhalela like ngibhala nge-life yami ngoku. Life wakho. Yeah, kakhulu. Yeah. So ubhala life wakho. But ke ngoku asithi ingxaka I want you to take me to that side. Xa ubhala i-life i-hip hop I love hip hop. So umzekelo what inspires you ba ubhale i-love hip hop bhalela amantombazane? Yota. Xa ukhethile. Akukhetha kodwa njana ikhetha. Siyakhetha sityana njengomuntu asikhetha. Linguya kethe ibhale. And then udelete kawulahliwe. Andibhalela specifically for umuntu. Ne. Like really nditsho like bandi like thina zi-feelings da. Yeah. Ukufile most in love ungekho in love like ubone ba ekuse at least ba masithe ungena meet komba babe ne meet ngikusunge. That's what I write. So suppose amanxiba ngengoma wena. If nayo ngalakuzuzu but if unayo ngiyakwazi ubhala ne. Yena mhlawumbe uzocinga ba it's about her. Yeah, but it's not about her, it's about every kid. But ke ngoku if uyayibuza uzawuthina ndithi uzawuthi hayi eyakho nale baby. Yeah, kitazi. So nobe yamrwaya. Yeah, kitazi. Ingake if ever nditayo yakhe uzoba ubhalela abantu umbhalelayo. That's true. Yeah. So but kodwa ke osisibona they don't usually write ilanduka ngathi ababhali da. If babhala ngawo khona into abaxela yona ngekrem. Dlulisa message Good message idlulayo ngekrem enzayo. Yeah. Okay, take us through the journey ke but in terms of uqale hip hop kuwe, and then why did you choose to do hip hop? What inspired you to be hip hop? But I mean there are skone izinto nangu umbhaqanga, but yabona jonga, I'm going to tell you this ngondingakwazi yona, but I'm going to tell you this. Umbhaqanga uthandi. Ndivumele ngani ne. Atsake.
but ngoku ndiyafuna she ngifuna uxoxa cause ibrother yami encinci like iyawuthanda ayithanda lo mculo ndiwenzayo So umamela ngenkani ke ngoku. so imamela ngengane ayithandi like kwa hip hop yona And then uphele kumanje kubakho la ngoma iring engqondweni. i-one ndiyithandayo Uzive ngenyimiso sithi hey hayi kodini kakhodlalela khona la ngoma yayisithi into. xa ndifika idlala pha ndikusefaka le ngoma Kayo makayiphinde ufike iphela. yeah Yeah. exactly Yeah. So take us through the journey of your hip hop journey. Yeah. How did you become a hip hop artist and then why hip hop? yeah mna ukhula kwami ndikhule ndiyithanda umculo yabo not hip hop but I was into deep house Okay. yeah deep house ne sax music back we house so sax music saxophone Oh, okay. back we house house, so yeah and ubhuti wami omdala be DJ so bengithanda uhamba naye amane ndibambisa isilot DJ Sessions. yeah yabo DJ so and then i-friend yami ibithanda isiphaza yona andifuna uxoxa ta isiphaza I was not like a big fan elaxesha DJ yami mamelo i-house yodwa so umchitha bethanda isiphaza leyo yenziwa ngumchitha bakum le ndithi incinca sekhaya yeah so naye bethanda udlala kanhle naye dlala isiphaza udlala ophizo so ukukomchitha owaye I think wayeyichomi kaphizo uBless Mentis Yeah, I'm gone. namazi Bless Mentis You why up lamshita? yo I rather not say Ngabile. that's the guy who saw me like Okay. Kren. Okay. Yeah. That's the guy who saw me. So guye wathi gqi bathi gqihleli mos abe le ikhalisa isiphaza bamachita niyafuna ucula ebisithi yeah ndiyafuna ucula le undira le car so Yeah. wa bethatha undira wathi bese Uba undira lyrical mind. ukhona enye nje undira le car but akakaveli akakwaziwa yami Oh. so umchita waqayisiya wabesithi mfethu masambe ngikhaphe so xa siya pha Studio. yeah damn ngifuna uxoka I fell in love neza studios Eh, first wena. time ndisibona yeah so that's where like ngaqomba okay let me do this thing yabo let me try like record ingoma nomchita yabo ingoma ethi uqala yeah was very work ethi welcome on table qhothela siyabhala siya yabo so yeah sayabhala wasayibhala ngoma nomchita wanibhalile lyrics Yeah. then director wabesithi ku placement isibafethu you have this into lenzayo kanti wena this, so mina ndidata ndiku DJ mina ngikhaphe uchomi yami apha wasithatha ungayenza le way why ningasebenzi no2 nomchita since umchita engazi umuntu apha so that's where I was introduced to hip hop Oh. Yeah. Okay. yeah So your first track, what was your first track? ndiyayikhumbula Wedwa ewe. alone Yeah. it was yazi ba ndizoyikhupha le story ndisibalisayo sasango 2013 but for my first track engu 2020 After 7 years. yeah So first time to release you were featuring abantu. Oh, since you were being featured. I was featured xesha elininzi I was never like ndibhala ingoma ndibiza abantu for features ngomeni yami no I was featured xesha elininzi Okay. then till I met la majita nawe ngoku TSP 2020 Uh, back then umculo da since ndidibene nawo kanje ya beningawazi like imessage yawo behind bakukhonto ufuna ukuthini yabo so till lo mjita iproducer yami ngoku SMS the Kid wahlala nami phansi 2020 umjita kuthanda ichomi yakhe naye but since umculo ngokuba like since umculo like ATSPN okay. so umjita wahlala nami phansi wangicacisela mamelisa ingoma zo J Cole mamelisa uKendrick Lamar like zama unibukisa ba fethu So istyle sakho somculo sesiya so J Cole no Kendrick Lamar. Sistyle sakho eso. yeah tanti naso eza style Oh, naso nesi, okay. ngiyakwazi like ula Oh, weza since- style okay. that's why sithi versatile yabo Oh, okay. yeah so like but ndibengene ku hip hop kanje kakhulu so umjito wami qala umamelisa zayo 2020 yabo ndathuna understand ke ngoku yangona ndibhala ingoma endiyazi ba okay now there's khokho izinto ezithiwa zi-punchline khokho izinto ezithiwa zi-metaphors yabo khokho into esunesu okufuneka sibe khona engomeni indlela edeliverisha yonke lawo Yeah, sonke sazinto eziya. yeah Yeah. No, okay. So then isibhaza sona okay ucula English or isiXhosa? English ngoku sengikhupha le ngoma yami but ngoku ya back then bese isiXhosa ngoku isiXhosa, yeah okay. yeah So back then ngala xesha lo Pizzo Orlando ka Opro X ntoni. So you never featured any of those artists like oMankatheni Orlando ka Kopha ku Traditeers, you never nada there is shows kind of sidibana kuzo phike
like i-shows ephilippi Philippi like Yeah. wena Yabo. wezilando oh so yayiziza shows and ke ngoku nandisengimayangane la xesha ndisemncinci so uyasinga la era kaNcikilitye so Yeah, so sometimes asiya singaperformi singafumani islot yabo oh. yeah izinto ezinjalo. Okay, so, and that time, to be honest, hip hop was booming. Spaza was booming. Yo da It was it was booming booming god man. because Spaza, but the only problem is that sasingenza imali. And then support back then you wouldn't even get it from abazali because abazali were like nonsense yantoni Ubukoli ubukoli. yeah Into eyayibangela loo nto yayintoni yayingabanye ababecula ngobukoli Because- andifuna uba mention akabethetha ngeemela iyazazi la production ufumana Bayazazi. balanka ngeemela Ipanga, ropa, yo, uyabona uba damn, baza baqaqa igoni Babe- babamelelanga zabo so babeyimosha la yeah, vision babeyimosha online, kakhulu but there were artists like umzekelo Pizzo olanto yonke Naked Man yo da naked man v2v yes yeah voice to voice Yeah, yeah Public so songa Backyard. scheme selanto yeah ne backyard oh mashonizer Moshelisa Kido yo da those were the days yabo those were the days so ke ngoku into eyenzekayo in terms of umculo wakho ne yeah awukafeatureishi mntu ngoku andiyafeature sendifeaturishile abantu or since like so Yeah. so nice single single nayo yeah sendinane ipita ewe ne yeah okay so yeke imali ba ingekho because ayikho imali kumuntu wonke Yeah. and then what are the challenges are you facing like especially kwalanga yeah da yabona kwalanga yayibona into uyithetha isiphaza Ah, I'm facing that kwalanga I don't want to lie like i-support ulanga ugcwele i-poets ulanga ugcwele i-poets ugcwele abantu bakamaskandi yeah uyabo so kunzima ta andifuna uxoka they are trying they are trying more especially abantwana i-youth le ise-high school nabantwana abase-tertiary bafika Yeah. tertiary first years Yeah. they are trying to support brand ndifuna uxoka yabo but abantu abadala ta abayiboni lawe abakayiboni Yeah, even there's- now yabo that's yeah why and then at the same time I fail to understand about why hip hop ingazuhamba along nelanto kane abantu abathanda i-poetry thina bengazuyihoya i-hip hop because isuka it's the pha same thing isuka kaloku, pha ta yeah. i-hip hop It's the yeah same isuka thing. pha Look at odangatye look at Simbone. yabona Yabo. yeah so Yeah. iloo nto I'm not following uba why yabona so uthi zimbali artist kwalanga zininzi die-artist kwalanga ndifuna uxoka and they are talented qha I think sine-lack of knowledge okay and that's why ndisithi C because andifuna ukuthi bane C like I'm part of them even though like zikhona izinto ezinye izinto endizaziyo right now but sine-lack of knowledge ta so into eyenzekayo kwalanga i-artist sisipusha like zodwa separately yeah and ngokwazana and ngokwazana yabo and ke ngulanga indawo encinci for that because if ever babe besibambene pha ngeyikhona into eyenzakalayo unyanisile Yabo. yazi ncincaza zone ncinci kakhulu ta unyanisile if ever besibambene ngeyikhona into evakalayo andifuna uxoka we have many artists kwalanga ezinye ke azifumane studio time so zikhona istudio kwalanga zikhona ta okay zikhona istudio kwalanga I think sesindirekhoda kuzo TSP ibe sezika simulation I think zi-4 kanye 5 ta oh yeah zi-4 kanye 5 and abantu bazo ngifuna uxoka mhlawumbe kuba indimi ba-friendly ta ba friendly ba right yeah so I think you know these are some of the things that funeka like sortiwe because they won't take us anywhere in terms of ilanduka yabona I think mamela this is what I think mna it should happen ngalendlela uba abantu kuze bayiconsiderishe yeah i-hip hop bayithande nabantu abadala kukho i-hip hop ekufumaniseka uba xa iculwa ngesixhosa kube kuthethwa mhlawumbi either into ehlekisayo kanye into efumaniseka uba emnandi emamelana ngumzali people tend to love that to love that yeah ta then umzekelo bendenze umzekelo kule last podcast yam bendenze umzekelo ngo Big Xhosa big Xhosa yeah uBig Xhosa ndathi ebena two
personas. That means ebenale kufumanise kuba iyageza. ijoka le Yeah, ebezinyusa kahle lana wanyuka wagrand wambeka icala loBigxosi wabuyela le yakhe Sauce, yeah sauce lesbi wabuyela class wayo class sauce. So uyabona ngoku okay but wahla ke ngoku because abantu abalanda they like la Big Xhosa. Yeah, that's the thing. That's the most thing ehetishayo like xa we come up because uma mhlambi isound yakho exactly awukangithephi inguyo because umzekelo mina isound yami ngingakathephi inguyo ncane because ndifuna kangithepha inguyo bengiqala ubalisa story yonke way. Yeah. So right now ngisazama ufumana recognition. Okay. So like ndia like umzekelo ndingayenza ngokwi-character abantu bayithande mina bengiqomba okay I want just to get recognition so that I didn't transfer it to la way. So a problem yangu is that abantu if bathanda umahlambi uJ now ndingulukhanyo ngoku lo muntu benifuna uba nguye abantu like kunzima for uba batransfereke baye kulukhanyo bamthandi yabo. So ikhona like ina ndikayo indlela eluze ninzi pha. Yeah. So inako ukuchana lento somehow but xa uyenze andifuna ukuthi ka uyenze ngendlela right but xa uyenze kakuhle abantu bayatransfereka very easy xa bekuthanda like for who you are. Yeah, ingxaki yena umke bam kakhulu ku source lo yabo different. Yeah, so no but that means hip hop can grow because yabona ifeeling ngoku. Yeah, like let's talk South Africa. Yeah, and then transformation ye hip hop apha South Africa uzihoya lapha South Africa hip hop was when it was said ukuthi no more international playlist kwelanto like I remember that. That's why being 5% now odlalayo we-international then local which was a good lando good ya intswembu lawo because i-TV nobangela uba ulutsha let's say i-artists ezikhoya ngoku buyaziqaphela ziyihoya nge-TV azinandaba noba zivele le-TV noba zivelanga into ezifunayo zisebenzisa i-podcast msekile internet yodwa ngesipanish wayo TikTok because i-internet into eyenzekayo does nina umzekelo ngoku nina niyayazi ba kukho i-artists ezikhoyo yabo ezikhulayo apha elokishini nina amandla uba benokwazi uyofuna mhlawumbi uCasper okanye uyofuna ubani nimzisa but instead yabo because ofuna iyayazi isikhulisa lapha. So abantu be-TV abaninzi ngabantu abanemali like abahlala kwi-suburbs so they don't understand uba umuntu osuke elokishini can be there yabo until aziyele pha. Yeah, injalo but and then another thing in terms of njengoba kufumaniseka kuba i-language barrier injani like umzekelo in terms of ba yabona ungumXhosa ne uyarapper so and then xa urapper ngeXhosa okanye mhlawumbe ngenye language such noba ivinek noba intoni then uba khona umahluko you don't get recognized so it affecta njalo lo nto language barrier. I think it's English kakhulu because ngihlala lokishini wafe one so yeah that's why like they mix ixesha elininzi ngoku mix ixesha elininzi ngoku yabo I think lento ubuyithetha uba isiXhosa abantu bayasiva sithetheka like kakuhle yabona like umuntu omdala usivalule isiXhosa xa ilandeka nawo xa ethetha nawo. So for me like xa ndisenza ingoma nge-English kuba ndizayikhupha even i-snippet akho mntu sisiyandawo kuso yabo so it's hard till ndenze ingoma like ndifake ivinek yabo and then ikasi ku-easy uba kuyiphusha even la way ndisporte kakhulu kwi-performance most ndiyaperforma eCape Town ndiyaperforma elokishini ndiyaperforma eKhayelitsha so ndiyandibona uba xa ndingapha kufuneka ndifake ingoma ezisu then xa ndingapha ezingoma ezimanyela ngapha abazimameli ngapha yabo. Awuke ulanduke zange wayicinga ba yo haya insebenzele hip hop manditshintshe ndenze something else every day every day but ke ngokuluthando lomculo like so what else unokucinga ba mhlawumbe ubunoyenza beside hip hop yo ndikenza I'm not sure ingaki if ever ndizawuye kucula I think ngizokwenza enye into but still up yabo within the art yeah ngizokwenza enye way within like kwalapha kwe-hip hop industry yeah noba okanye ndi-presenter noba okanye ndizomanager noba okanye ndizawuthini but it will be something lapha
So hip hop yayiphila. Yotani yo luthando ta lodwa ta. So phakwalanga in terms of let's say xa ulanda njengoba ucula hip hop, don't people feel like u represent izikuli okanye they regard you now as isikuli bangakukhathaleli okanye mhlawumbi bakupaint as this kind of a person? Yeah, umzekelo bakubona olunye uhlobo. If you're a rapper and then ube nendidi yesinxibo sakhe esithilanyana and then people see you differently, umzekelo. Yeah. Let's say for example uya rapper and then unxiba okwephara for Okwephara, example, yeah. like unxiba izitragela Ubhonami, ungazazi ongazanto no ewe. So people don't they xa kufanele xa bakujonga babe like naye man hayi ngurhunda Ngurhunda lo. bangakusupport bangakuyi. Yeah, ta ziyenzeka ezawe. That's why like image ibalulekile. Hip hop. That's why kwawiphila ke image ibalulekile. But into different is that ekazi bakutreat njenge mhlawumbe cheese boy kanye abathi isikole zapha siyaziwa like sinjani. So wena bakutreat njenge cheese boy umzekelo, you only get londo xa ukwezilandika. Kwizindawo mhlawumbe apha eobs okanye ustock down okanye. Yeah, you only get that uba okay mhlawumbe xa wenza hip hop ujongeka engathi uyasibusuke elokishini. But elokishini bakutreat ngathi uyi-cheese boy engathi uzispoiler yabona. Yeah. So yeah, injalo. Yeah, so and then what do you think umzekelo ingase what's your wish ingase kwenzeka ntoni in terms of within the hip hop industry in order for you guys to grow? What's your wish? Ngibulala le question yakho. Yeah, but man yabona benke ndazama i-studio camp. Yeah, I think since the last day studio camp. So ndithathe artist inoba there are about 13 artists. Ne-producers ezenza beat ne-engineers, so nasifaka one room for i-weekend then kwasetyenzwa kuba yeah. So lawele yakum like ngeyona nto ndiyibona because yabona lamajita ade aconnectana namanye because kukho akhona namanye amajita enza i-podcast enza aseradioini. So bengibona enye ichomi yami ebingayazi le ichomi yami ikweza radio, so ndibona yona ipha la radio. Yeah, so I was like yabo bra iyasebenza liwe. So for me damna I think unity ta more than beef. Yeah, we do the beef because he came. Yabo so kungaliwa he came. But ta you asikwazi ukulwa singekatyi. Yabo. That's true. Yeah, asikwazi ukulwa singekatyi. So at least kufuneka unity siyibone le bayaphila and then we can play siyadlala ke ngoku yabo. So right now song struggle nje siyalamba alinalo ixesha loba alinalo ixesha loba bendisilwa bendisithini yabo. That's not healthy. Yeah, ayikho healthy. I think that beef means too much within the industry and ayikho healthy, iyabulala tani for uxoxa. It's killing a lot of things because the artists ezininzi ziyafa ilawe because iphela iba personal kakhulu then umuntu aphele ngenza umculo yabo kwasa ukwenza ilawe then audience amfuna uxoxa izawudikwa ilawe iyadikwa ngokukwatileyo audience izawuhamba omnotsuka nomsindo ayikho grand lawe yeah izohamba. So ndingathi mina it's just unity, sebenze into more features, everything izawuvele ihlanganene. Laweli yandi like ngibone ipiano ngolikhama up uyaqaphela ngoba ipiano bekhu studio camp ezininzi for ilanto. Yeah, ngoku ipiano liqalayo iduma amajita asebenza onke mhlawumbe xa ubona le DJ ubona la DJ umthandayo. Xa ubona le DJ uyayazi ba uDJ umthandayo omnye uzobe khona pha because of kukubani. So abantu basoze bangazi kule ndawo exchangewana phone numbers kusebenzwe yabo. So iyona ndifuneka cha damna and it's very easy ukwenza lawe ukunovela unqomela umuntu ongamaziyo okanye umbonela umuntu ongamazi yabo. Hayi but ke into endiyazi i1 I just feel and I just hope man one day everything changes yabo, yonke into ibe right ngendlela lana. It will. It will just have to believe qa. Yeah, it will. I think ngoku we Cape Town ndiyibona like it's coming ta. Yeah, it's coming. Just bulale nje le bad energy yabo between each other yabo, because the one thing I hate yabo, but I can't change it, but I hate it ilando ba I have to go to Johannesburg yabo to feel like I made it. La mentality
it's wrong da cause into endiyibonile it's because of is that but artist vele TV ni pha Joburg xa ndi like search more ngayo ndibona ba lo muntu uhlala ku-apartment encinci flatini ezi video azenza like uphila le life ndiyiphilayo kanje it's just that yena une connection oba makavele TV and then ahambe nangezimoto So who are you not to do it? To do try it now? try ngokwami nami like yabo so yabo ta so ndicapke yona ndingayithandiyo le it's just to go on that side for uba ndifile like ingathi because it doesn't mean uba ndizoblowa uba ndingaya ngapha it's just the feeling uba ndithi ndiblowile just because of now ndiseRhawutini Yeah. I can sit nabanye abantu Good. Hayi. Yabona ke I like your Lanto sense your views upon this. Yabo. Kamandi wena uyi-artist so it was easy for wena to Lanto because when you're going through this a lot. Yeah, Yeah. So what are the future plans before we wrap this up? okay so ngoku ndizodropha ingoma for women violence Okay. Dim noSasa no SMS the Kid All right. yeah so yeah so So no bethi single. yeah I single yeah Ivideo nizoyibethela. siyayifuna ivideo takhe ndiyayifuna ivideo Because if it will promote you, it takes you there. yeah It will promote you. bayathanda ubona abantu da Yeah. bayathanda ubona And then and then also you're gonna do that and then any upcoming albums. Mhlawumbe album ocinga mhlawumbe ufuna uyiveza ufuna uzayirelease anytime soon no kulo nyaka. It's only the mixtape and I can't call it mine. This the plug TSP, the movement in the Okay. Yeah. Can I please explain TSP firstly? Akho Yeah. So TSP, it's a movement where artists, producers, engineers, itibana khona for bazincedana. Like lento kuthela ngaba intonton camp. La camp, yeah. But yung nguyona TSP was already running la way, but ihamba itibanisa ilandi artist yabo sibezichomi team sizama uncedana siphile le way together yabo so ndijoine pha so la way to camp yeah lead to la way so yeah so la mixtape it's actually owned by TSP yabo it's not my party mna since bendiqhuzela so the track yakhe khona pha yeah like featuring sonke yeah featuring sonke yabo yeah so even zikhona ingoma engekho yokuzo kukho abanye bodwa nami ngekho as long xa umuntu osupporta abantu supporta the whole movement yeah nice. So iyo ezawudropa I think after June July okay yeah but after ndigqibo dropa ilandeli because I think so have you ever considered banenze track e1 nonke as TSP movement because I think it would be nice yeah la kunzekela khu uyabona isikhwara camps sininzi kangakanani yeah nje like maybe 8 bars or 12 bars wonke 12 bars umuntu eyi1 wonke uyabo yeah bethe lando it would be nice and nizamele video it would be powerful yeah le ngicingisa yona kamanda ni rap ngokufanayo and ke umuntu ugcina style yeah like and ke ngoku ayizo rappers zonke yabona yeah i-rapper inoba bayi-2 rappers okay abanye zi-vocalist gcwele i-vocalist most gcwele i-vocalist yeah it would be nice especially xa ufumase ukuthi ayiyo hayi right ke yona wonke umuntu unetolanta yakhe une-sound yakhe ngendlela yo like I think you should also consider naloo nto niyicingisise I think kufuneka ndiyiraise lo point inkosi ngayo yeah so like yeah ile ngoma yam noSasa and then it's the mixtape I think for the year and then ibezi visuals okoko okay yeah till something comes to my heart because yona ndinile yeah hayi bhuti kanipusheni man yeah dad it just proved to the nation that hip hop is not it's not about crime, it's not about booze, it's not about girls, it's all about educating and showing izinto ezi-right at the same time yeah because nyani kulaa nto bendiyithela bendisithi in order for wena ukwazi ulantuka in order for uba ukwazi uqhuba kakuhle abantu ngokufuneka uthethe isiXhosa uthethe kakuhle uthini yonke uthethe izinto ezakophizo umzekelo then ukuze abantu bakulandelele yabo bafuna lona same applies so kule movement akhona amakhaladi it's a mixture of
uwaXhosa plus nomtswana uyi-1. Okay. Yeah, umXhosa nempondo. AbaXhosa bayi-2 nompondo nomtswana uyi-1. Oh, Yeah, okay. yeah. And enye into jonga, I don't know. I think yabona umzekelo hip hop. Okumzekelo hip hop hip hop like le kwelicala le, let's say Afrikaans hip hop. Afrikaans hip hop, yeah. Yeah, plus neXhosa hip hop okanye like neXhosa neXhosa hip hip hop. hop, I'm yeah. telling you, compilation ilanduka collaboration epha powerful. Really? I've watched like ukhona uZiggy. Ziggy, yeah. uZiggy ewe ufeatureisha ezinye zase Joburg but zilibele ngobani uXhosa man. Eh, I think bakuyi-studio kanye Yeah, ewe. yeah. So that thing works, bruh. And I was listening to that trend like, yo, imandi. Yeah, bruh. Yeah, and we in the same area. Yeah. So that's nice. I think you guys should consider that as well. Invite her like as in your Yes. tribe. Yeah. So that can be nice. Yabo. So budwa phela lixesha but man Yeah, bonke thank you. kakhulu man bonke ixesha lakho uthe walanduka wakwazi ukuza but before that ixela ufikazi ufumane kaphi. Just usearch just uJane Okhala everywhere. Apho ufumana khona i-artist oyithandayo. Just search uJane Okhala. Ufumana khona atisethanda. Yeah. So what does that mean? Like apho asearcha khona umculo wakhe, apho adownloada khona ingoma zakhe, apho khona landika khona. Ku Spotify khona. Yeah. Oh, okay. So J as in the alphabet J cha. It's JAY. Oh, Okhala. oh yeah, Yeah. ngifuna ukwazi njalo because Yeah, it's kaloku J.A.Y. umuntu uzavela uJane Okhala, yeah. angaveli ke ngoJane Yeah, Okhala. it's JAY Okhala. It's JAY Okhala. Okay. So naku TikTok ukhona. Yeah, TikTok ngikhona, Facebook, Instagram, Twitter, zonke ta. Zonke. So if following noko. Yeah, ta. Noko iyazama. Iyazama but ke I Ayikho kule ehlobo. ayikho hlobo ndibawela ngalo but I appreciate shem bonke umuntu owenza effort because hayi shem bayabonakala ifuna uxoxa. Yeah. Bayabonakala. No, which is nice. So ilanduka ke ngoku bendifuna iqonda do you want to be famous kule hip hop okanye do you just want to make music or reach out to a lot of people out there upass a message uyifuna ilanduka okanye you just want to be famous fumane girls fumane bows Free bows, yonke uhambe party. For me Godman ngifuna uxoxa if ever ibingekho into bakuvela ubuso bami I was going to be proud Yeah. because I still want to work free because it's right ngifuna uxoxa I still want to work free because it's right mna I just want le message ndithethayo just Udlulise yeah everywhere yabo like being famous being like uhlala nabantu aba famous uhlala it's not my thing ta ngifuna uxoxa andikho lawe kuba kuyenzelekile mhlambi bayingenzeka otherwise I only want uculo wami uhambe ekhaya bayenzekile da but andinengqana but ndiwisheri da ngifuna uxoxa yakhaliwa amafree ngase ta mina ngihlale ndihamba ngehlobo ndihamba ngalo ngoku yeah because recently ngeke ndabona ingxaki ipost ka Scott Maphuma yeah ethatha lawe and ta ngifuna uxoxa ndifilile lawe ndayiqonda ba yabona ta abanye abantu bangakujonga ezingathi uyachoma kanye but awukho free serious like awukho free nyanyana but ke nguScott mfundini wase Scott kaloku uthe uScott ayigqise famous yabo ndaqomba hayi ndoda hayi lento isebenzayo iyasebenza ayasebenza uthi gqize espaceni nje kanje singazanga na usava kuba ufutsharisha ubani ufutsharisha before ubuzama kanje hayi bo boy but ke it's bomnandi bomculo tawo njalo ebhuti wami enkosi man inkosi kakhulu man bonke man hayi sithi nangamso nipushe ningayiki yeah sure tamakubulele makotman man furbani belapha ta furbani belapha ndibulela kakhulu ta ndibulela for the opportunity le sure ke bhuti sure ta tango They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots.
I'm on. They say I'm not even a dude. When I'm on stage, I get bored. Yeah, girls ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.